Iya bang, kayaknya di Jambi. Ya, macet parah bang. Macet total. Farel ada di bawah bang. Sopir alhamdulillah selamat. HP-nya diiringkan bang. Oke siap bang. Yo, mau di SKM sana. Rolangun. Salam sama jam gadang. Oke bang. Salam buat Farid. Oke kak. Yo, Farel di bawah. Cek nomor platnya bang di bawah bang. Nanti kita cek bang. Alhamdulillah sopir selamat. HP-nya miringkan. Kalau miring berdiri aja lah kak. Kronologi pecah ban. Kronologi karena pecah ban. Coba kau di belakang ada coba. Kopi Cik Lujo. Jadi Jo. Ya nggak ada eskavator lagi bang. Yang ada cuma eskavator ini di sini bang. Di sana jam berapa? 11.25. Sebelah kanan. Depot wak lah kari yang bang. Oh iya ala tambik bang. Bang Udu, thank you bang. Di Padang, lokasi di Padang, Setinjau Lawi. Ya bang. Matra Barat bang. Selamat. Selamat. Ya, Setinjau Lawi. Sopirnya alhamdulillah selamat, nggak ada korban jiwa kak. Kejadian tadi jam 5:30 subuh. Ya macet, belum jalan-jalan, masih macet total. Bang, mau dievakuasi muatan batu bara bang. Kalau bisa jalan guys. Macet panjang, iya macet panjang. Aku nggak enak rumah dagang-dagang siapa ada. Nanti juga lawan berapa ya gua. Lari. Iyo. Sikit sana. Ini truk Mior Prima Abadi. Lokasi di Kota Padang, Sumatera Barat. Setinjau Lawi. Alhamdulillah nggak ada korban jiwa bang. Alhamdulillah sopir juga selamat, nggak ada korban jiwa. Nggak kuat tuh eskavator. Belum tahu bang, belum dicoba. Itu pada kena Kronologi pecah ban bang, pecah ban. Pas mau turun kan tikungan jalannya miring, jadi pecah ban kanan. Bang, sampai terjun itu bang, busnya terserempang bang. Pantui, macet. Tak boleh. Agak lo, itu alu yang poe. Ini saksi panjang kan? Ya nggak kuat itu bang. Ya licin bang. Aduh chip bang. Lahir rokok awak chip bang. Ya nggak bisa kayaknya pakai eskavator ini bang. Harus buat eskavator, ya benar bang, harus buat eskavator. Pergabungan madamin kamu dari Zolito. Oh, pergabungannya kok bang.
17,8K mata memandang. Ayo guys, tap-tapnya jangan kendor. Iya, harusnya iya bang. Tap tenang, kasih gift-giftnya tenang. Hadir udah sama Jakarta, siap Budi. Pakai keren bang. Ya itulah bang. Oke, alhamdulillah selamat. Kode alam, bang PL. Gak kuat nih bang, gak kuat. Lima konser buat anak di Tinjau Laut sana. Semangat siap kak. Sampai dibuka kok. Ayo guys, bisa 20K penonton. Ini truknya dari Jambi bang. Plat nomor nggak tahu dah. Mobil mana tuh bang? Nior bang. Truk Nior. Makasih bang yang udah kirim-kirim giftnya. Nggak bisa kita sebutkan satu-satu. Makasih bang. Berkah selalu 5:30. Kira-kira udah 5 jaman. Yuk bisa yuk. Oke, bisa. Harus bisa. Muatan batu bara. Iya bang. Udah macet 10 km ya. Iya bang, udah macet total bang. Yang bisa lewat cuma roda 2 bang. Tapi susah juga bang. Tinjau Laut, macet total. Lokasi si Tinjau Laut bang, Kota Padang, Sumatera Barat. Itu udah dibuang muatannya bang. Foto aja konser ke depot. Sudah Bang depot Ardi, thank you bang. Mengalir cici mengalir Rami cici mengalir. Rami ada cici mah. Itu ternyata teman-teman kasih giftnya. Nggak ada pantauan dari udara bang. Terbakar giftnya. Drone juga nggak ada bang. Bang Rain, thank you. Bang Udu, thank you. Bang Uslan, semuanya makasih yang udah support kita. Makasih ya babang, kakak-kakak semuanya, berkah-berkah selalu semuanya. Kode alam. Kejadian jam 5:30 subuh. Alhamdulillah sopir selamat. Bukan hiburan bang, ini emang sama tolong menolong bang. Alhamdulillah sopir selamat, gak ada korban jiwa, abang-abang. Mana bang di Tinjau Laut bang, Tinjau Laut. Masih belum bisa ya. Roda 4. Lokasi si Tinjau Laut, Kota Padang, Sumatera Barat bang. Tanjakan. Bang, siap bang. Tangkap. Terlepas beri bang Rio. Tanjakan si Tinjau Laut. Minum dulu bang, siap kak. Kronologi mas, pecah ban. Tak kenal dengan hitungan Tinjau Laut, panorama 1. Ada rokok ade bang, nggak ada bang. Platnya bang berapa? Kurang tahu platnya berapa bang. BM. Bang Rain, thank you bang. Sopir alhamdulillah aman bang, sopir aman. Izin muatan batu bara. Yo lah panjang macetnya Itu bang. dapat janda. Sampai daruang. Kejadian subuh bang, subuh. Jam 5:30 subuh. Bambu salah Nggak pakai kren bang, nggak bang. Ini sampai daruang apa mah. Coba pakai ini dulu bang, nanti kalau nggak bisa paling ya pakai kren bang. Lokasi si Tinjau Laut bang, Kota Padang, Sumatera Barat. Aku sedang di usahawan lagi ini bang. Ya macet parah bang, macet total. Motor aja nggak bisa lewat bang. Bang. Bang Rain, Bang Rain oke ya sana. Aja bang, macet parah bang. Tadi
ya, thank you. DM. Ini truk Nior bang, truk Nior, Nior Prima Abadi. Ada korban bang, ada silang. Supir alhamdulillah selamat bang, aman. Macet udah panjang bang, udah 10 kilo lebih macet. Kemarin lu bang, Udah dibongkar muatan bang. Ayo bang. Bisa bang, dikit lagi. Alhamdulillah udah di truknya bang. Bisa baca ininya. Alhamdulillah iya bang, alhamdulillah. Alhamdulillah bang. Sudah bisa baca bang. Bang Rain, thank you bang, supportnya bang. Makasih yang udah support kita, abang, kakak-kakak semua. Ada korban. Ya, kalau di sini udah sering kejadian gitu bang. Bang Rain, thank you bang. Makasih ya babang, kakak semuanya. Banyak meledak kaya, banyak meledak. Yang sebelah kanan, makanya kebalik bang. Bukan remblong, tapi itu kronologinya karena ban meledak, banyak meledak yang sebelah kanan dan pas di tikungan karena jalannya di sini juga miring, makanya kebalik. Yang naik mobil ya Farel. Itu kenapa? Sopir alhamdulillah aman, sopir aman, nggak ada korban jiwa. Thank you bang. Lokasi di Sitinjau Lawi, Kota Padang, Sumatera Barat. Yang belum tahu lokasi ini, Sitinjau Lawi, Kota Padang, Sumatera Barat. Alhamdulillah nggak ada korban jiwa bang. Kemarin ada di bawah lagi bantuin bang.